Eto na guys! Game 7 pare! Do or die par! Do or die! Isang team sa mga to uuwi na pare, isa pupunta sa finals. Alright! Wemby! Ikaw na bahala, Wemby! In the alien we trust. Okay, first basket, Fox. Fox, sa'yo na yan, Fox. Sa'yo na yan, Fox. Sa'yo na. Fox, sa'yo na yan. Taka na, pinasa pa kay Wemby, oh. Wemby? Wemby, step back. Bang! Sayang first basket to, guys. Nakakay Fox first basket. Pero okay lang. Basta yung race to 10. Basta yung race to 10 tumagos. Depensa, depensa. Defense! Ayun na naman, oh. Chet versus Basil na naman. Uli! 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 Sa'yo na, sa'yo na. Ganda. Foul. Nice! Isa na kaagad si Palobo, guys. Isa ka na, Palobo. Abahang ka na, Palobo. Screen, Wemby. Okay. Castle. Uli. Sayang. Inakabahan ako, guys. Puta, hindi naman ako kasali. Kapit tayo, guys. Basel. Basel. Bang! 4-0! Ituloy nyo lang, pare. Ituloy nyo lang yan. Keep it up, boys. Yan na. Good day. Chet. Aba talaga ni Chet din. Okay lang, okay lang. Castle. Castle. Nice! Walang foul yun, rep. Palobo, kala mo talaga titira eh. Kala mo talaga titira si Palobo. Bida-bida. Amen. Tumama sa pa. Ay, depensa, depensa, depensa. Sa'yo na yan, Basel. Sa'yo na yan. Kaya mo yan. Good day. Good day. Tangina. Grabe talaga. Mahirap din talaga pigilan, guys. Back-to-back MVP. Pero okay lang. 6-4, 6-4. Basket, basket, basket. Nice pass. Nice! 8-4! One stop. Isang one stop, pare. Isang one stop tayo, guys. Isang one stop, isang one stop. Patay. Rebound. Nice! Uy! Tong ino mo! Fox! Nyari kay Fox, pare. Palobo! Okay. Fox! Nangyari sa'yo, Fox! Game 7 yan! Pinagagawa mo! Rebound na lang, nabitawan pa. Kamig na, kamig na! Kamig na! Basel? Kamig na, Basel. Sige na kay Wemby. Wemby, sa'yo na yan. Sa'yo na, Wemby. Wemby! Nice pass! Ang haba! Ang haba! Ang haba, pare! 7-0 sila sa race to 10 sa series na to, guys! Walang katalo-talo, Manny Glitch! Manny Glitch! Okay, good day! Good day! Palobo ulit? Rebound, malas si Palobo! Okay, guys, naka-match winner din tayo. 70k yung guys, 70 yung bulig yun. Wemby, nice pass. Basel corner! Ang ina, ta-timeout sana yan kung pumasok yun eh. Wemby, kayo nang bahala sa match winner. Eto sa inyo! Boom!